Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 18 tlawngkai ni hnih zan ahcun Kali peng thlanglam kau Y-12 vanzam le A-5 bomber jet fighter in bom an thlak rero. Tamu ah zan nazi 8 hnu ih suakvak mino pawl Pyusawṭhi in an kai ih sumpai an dil. Handawari le Cianta ah Y-12 vanzam in hriamhrei le ration a thlak. Sanmyo ah jet fighter in bom a thlak. Saw peng ah WY lungthawh si an kai. Tualsung zualko boat pathum rori kan nei ih, Runtluan ah Pa Thang Do Kap motor accident in mual a liam. Saiha ah raltlan Nilin U thinthling nat in mual a liam. Nu Hlawn Neih Vang Aizawl Seven Day sizung ah mual a liam. Chinram saklam kah awknak a sosang, raltlan mipi bom an ṭul zet. Tithawlte keng ih khualtlawng hnelhno Min Aung Hlaing. Sumthleng ret le sui man, Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak hram dingah ka lo sawm. Kali peng thlanglam kau Y-12 vanzam le A-5 bomber jet fighter in bom a thlak rero. Tuini November ni 18 tlawngkai ni hnih ni ah hin Kali thlanglam kau cu Y-12 vanzam le A-5 bomber jet in bom an thlak rero tiah thei a si. Magui ralkap vanzam ṭum hmun ihsi hung zuang Y-12 vanzam in tuizing zinglam nazi 10 le minit 48 hrawng a si khan Kali peng thlanglam kau cu hel in bom a thlak thok. Cuih hlan nazi 9 le minit 20 khalah Tara U Air Base ihsi hung zuang A-5 bomber jet fighter pakhat in bom voihnih a ra thlak. Cun Kali peng thlanglam kau thawi ri aw Ṭhilin peng nisuahlam Pungṭawng tlangtluan ih hmun pakhat cu Magui ralkap vanzam ṭum hmun ihsi hung zuang Y-12 vanzam in mizan nazi 11 hrawngah khan cluster bomb timi bom a bawr a bawr in a thlak ciamco tiah theih a si fawn. Tuihrawng hi Magui ramṭhen sungih Yaw ram, Pauh ram le Sagaing ramṭhen sungih Kali peng thlanglam kau pawl hi cawl lo rori in nitin vanzam in bom an thlak rero ih kah awknak an suak peh rero lai ti cu a fiang zet. Ralhrang pawl ih vanzam a phunphun in hiti rori cawl lo ih bom an thlak ruangah Kali thlanglam kau le Kankaw District sungih Yaw ram, Saw ram, Pongtawng Pungya tlangtluan ti pawl ih tualsung mipi cu thlatang khuasik caan ah a sukso ah ral an tlan rero ih ei in, sivai, hnipuan hlum, puan ti pawl bomnak an ṭul zet tiah raltlan pawl buaipitu pawl in an rel. Tuini November ni 18 ni cun Kali thlanglam kau a zonzon ih bom an thlak hi ni nga a kim thlang. Tamu ah zan nazi 8 hnu ih suakvak mino Pyusawṭhi pawl in an kai ih sumpai an dil. Sagaing ramṭhen Tamu peng Tamu khuapi sungah zan nazi 8 hnu ih suakvak mino cu Pyusawṭhi pawl in kai in sumpai an dil tiah tualsungmi pawl in an rel. Kan dung November ni 15 zan ah khan zan 8 luan hnu ih Tamu khuapi sung zinpi tluan ih veivak mino pawl cu khawm in Pyusawṭhi pawl in an kai ih an nu le pa ko in tiamkamnak hmin an saingter hnuah sumpai 30,000 cio an cawh ih an thlah sal. An kaihmi pawl kha tlawngta an tam deuh bik. Anmah Pyusawṭhi pawl thawi naivai aw hlir an si cunah paisa 30,000 lawng cawh in ol ai tein an thlah men. Anmai naivai si lo mino dang sisehla tla cu ralkap ah an thun tuk ding. Tui mi kai rerotu hi Pyusawṭhi Waingmawi ho pawl an si tiah Tamu khuapi sungih laihlum pakhat cun a rel. Tuihrawng hi Tamu khuapi sungih vok lal len ih leng Pyusawṭhi rual in zan nazi 8 luan hnuah upa nauhak ti loin zinpi tluan ih an mi veivak hmuh pohpoh an kai tiah thei a si. Vengtin ah Pyusawṭhi pawl an duty ringring. Zan 8 luan hnu ti khal si cuang lo, khua thim cun mi an kai thok mai. Titi lengvak kan theihmi cu Pyusawṭhi pawl in Pikhaingphyu party pawl le an naivai pawl cu zan khuathim hnuah suak aw hlah uh tiin an cah thup. Midang pawl hlir thangkam in kan kai ding tiah an sim aw tiin tualsungmi pakhat cun a rel. Hrilawk a nai ruangah kilhimnak lam kan uluk a ṭul timi puhmawh in Tamu ih Pyusawṭhi pawl hin mi an kai ih paisa an dil, thawng an thlak tawk, ralkap ih an thun tawk. Hrilawknak densen in Pyusawṭhi pawl hin sum tuahnak ah an rak hmang a si tiah Tamu khuapi sungih laihlum pawl cun an rel. Handawari le Cianta ah Y-12 vanzam in hriamhrei le ration a thlak. Magui ramṭhen Kankaw peng le Sagaing ramṭhen Kali peng ritawknak Handawari khua le Cianta khua ah ralhrang reserve ralkap pawl hrang Y-12 vanzam in parachute thawn ralthuam le ration a thlak tiah thei a si. Tuini November ni 18 sun dir nazi 12 le simlamkau nazi 1 karlak hrawngah khan Y-12 vanzam pakhat in Kankaw peng tawpnak Handawari khua le Kali peng thlanglam ih a deng bik Cianta khuatlun hrawngah nazi 1 sung hrawng a her lung lo ih ralhrang pawl hrang ralthuam le ei in a thlak rero. Mit ih rak hmutu pawl ih rel dan ah fun 100 hrawng cu a thlak ding an ti. Ziandawng, ralthuam le ei in ration a si an zum. Sanmyo ah jet fighter in bom a thlak. Sanmyo kan hun ti lawk mai ih Tahan thlang ih Sanmyo khi cu si lo deuh. Magui ramṭhen Kankaw peng saklam kau, Kali peng runsangtu Run va tluan ih um Sanmyo khua kha a si sawn. Tuizing nazi 9 le khuai hrawngah khan a si ih A5 bomber jet in bom pakhat a thlak. An khuasung takah thlak ngah lo in an khua ihsi nisuah lam kau tlangmual ah a tla. Bom ṭek hin tuahmawhmi a neih le neih lo cu theih a si hrih lo nain Sanmyo khua mipi pawl cu an thlaphang in ral an tlan. Pehtlaih awknak phone signal le internet line a harsat ruangah tui an dinhmun cekci cu theih peh a um hrih lo. Kankaw peng saklam kau ih Sanmyo khua hi inn 190 khua an rak si. Tuikum January ni 18 ni ah khan pukpi thawi an kah hnuah ralhrang ralkap rual in an luhhnawh ih an khuasen ti theih deuh thaw in an ur. Inn 190 khua ah inn 30 tluk hrawng lawng an him. Tuini tiangin Sanmyo khua mipi pawl cu an kiangkap khuikhui maw a remcang lai ah an beu kual ih inn le lo seher ih vehvaitu mimalte lawng an tlung lai tiah thei a si. Saw peng ah WY lungthawh si an kai. Magui ramṭhen Kankaw District Saw khuapi sungah sumdawng khualtlawng mi pali le an thlen inn nui kut sungin WY si pia 300 an kai tiah tualsung thuthang hram pawl hnen ihsin theih a si. Mizan November ni 17 zan ih an kaih a si ih an kut sung ih kut thin ih rit theih si an kaihmi mikhual sumdawng pali le an innteknu cu tualsung mipi ukhruaitu pawl in thusuh hliah dingah an kai cih. Palapha le Pakapha ṭangtlang ih kan tuahmi a si. Tampi an tang lai kan thei. Hi pawl hi mitmei ih kan zohthupnak a rei zo. Tualsungmi inntek ih run hmangin tuvek ih rit theih si an zuar ruangah kan kaihmi a si. Kan mi kaih pawl cu dothlengtu mipi palik kut ah kan hlan zo, tiah Saw khuapi ih mipi ukhruainak lam ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Saw peng ih Pakapha le Palapha pawl hin a hmun ih to Kankaw District Battalion 5 pawl thawi ṭangtlang in an peng sungah rit theih si fek zet ih an control tum thu an rel. Tualsung zualko bawt kan run than ding. Run tluan ah Pa Thang Do Kap motor accident in mual a liam. Chin ram saklam Tidim peng Kaptel khuami Pa Thang le Nu San Lun te fapa Pa Thang Do Kap kum 38 mi cu mizan sun November ni 17 simlam nazi 5 le khuai hrawngah khan Run tluan ah motor ih cangsual in mual a liam tiah thei a si. Pa Thang Do Kap hi mizan sun ah khan an khua Kaptel ihsin Lamzang khua ah motor in a va feh ih Lamzang khua ihsi a rung tlung lam Run kap tluan Kaptel lilawn sakte ah khan motor in a cangsual ih a hriamhma a nat tuk ruangah a hmun ah a nunnak a cem tiah thei a si. Kaptel khuami Pa Thang Do Kap hi nufa nei inn tuthuang pacang note a si. Saihai raltlan Ni Lin U thinthling nat in mual a liam. India ram Mizoram State Saiha District Lungpuk Refugee Camp ih khuasa Pa Za U le Nu Daw E E Ma te fapa Ni Lin U cu November ni 15 ni vanghlan zinglam nazi 4 hrawngah khan malaria thluak lut le thinthling nat in mual a liam tiah thei a si. A dam lai ih a mai ka suak an theih ta dan ah Ni Lin U hi Magui ramṭhen Myuhtit khuapi vengṭhen pakhatnak ih um a si. A nat besiat lai ih tuamhlawm awknak thu ah siseh, a ruang tuamhlawm dan ah siseh, a sungkua pehtlaih theimi pakhat hman an neih lo ruangah Lungpuk Refugee Camp ih raltlan pawl in ṭha zetin a ruak cu an tuamhlawm ih an vui liam. A thih thu rori hman a sungkua theihter dingin pehtlaih ih ngaihnak an theih lo ruangah Zalen Media hnenah tlulut in an tarter ih Ni Lin U ih sungkua le a laina pawl ih an rak theih theinak dingah tiin media fehtlang in an tarlang a si. Aizawl LCF in tuihsun ah zualko an run tar ih Nu Hlawn Neih Vang kum 54 mi cu Aizawl khuapi Seven Day sizung ah mual a liam tiin a pa Khua Tin Thang, an khua Losau, a natnak hi pumna a si. A thih ni hi tuini ni 18 thla 11 2025. A ruang hi Ṭiau ih phum ding a si ih Ṭiau tiang LCF motor in an run thlah ding. Tantami a sungkua pawl hrangah thlaza camsak cio uh si tiin LCF information cun an run tarlang. Raltlannak hmun ih mualvung liam muarmo le ram buai lai ih siat rak ton hi cu tuamhlawmtu ṭhi ṭha nei lo, mai ruak khal mai duhnak ih phum aw thei lo vekin kan um ih a poi tiin a daih lo a si. Tuini kan thanmi siat tongtu innsang pathum Pathian in a tuarzia thiam theinak thazaang lo pe in lo hnem cio hram seh tiah Chin Info in thlaza kan cam. Tuini kan tualsung zualko bawt ihsin thurel duh pahnih ka nei duak ih Mizoram ih thinthling nat ih kan na a si ahcun a rang thei bik in Zokhawthar ah maw, Ṭiau ah maw ra tlan ṭuṭo ih hlawm awk hi a ṭha bik. Thil dangah an thiam lo tinak si loin thinthling cem ngelcel hi cu in hlawm that tam tuk zo. Cun tuini Nu Hlawn Neih Vang ih ruang run thlahtu ding LCF thu ah malte rel duh ka nei. Ṭong, hrinhnam, biaknak, thleidan zianghman nei loin Aizawl ih Lai Christian Fellowship LCF hin mi khua mi ram ih siat tong kan ruang hlawm thuah siseh, damlo cornat tong vehvaih thuah siseh, buainak dang tongtu pawl khal theitawp suah in in bawm ih, mai innsang le mai naivai kan ton lawngah a sunlawi zia hi kan vun mang suak leh ṭheu ih, nidang le kan hngilh ringring. Kan suh kan sauh phah ah maw, ramdang ih um pawl khal hin hi lam ih kan vua le kan vang tampi an um, cu pawl tuamhlawmtu an si ti thei in, a tam ah maw, a mal ah maw, LCF hnen ih thawhhlawm zasannak kan hlan thiam hi a ṭul zet a si. Damlo si maw, buainak tong si maw, thihhlauh tong si maw, ṭum khat in buaipi hi hruaitu pawl ih an nihlawh cu ret ṭha lawlaw sehla, a sumfai zong khal in sumpai tampi cem ih in buaipi an si ti hi hngilh lo hram kei uh. Chin ram saklam kau kah awknak a sosang, raltlan mipi bom an ṭul zet. Tuizing kan thuthang kan phuan zo vek khan, run tluan hrawngah khin ralhrang ralkap pawl cu kan Chin ralkap ṭangrual pawl in an hual ih an do aw rero. Chin Brotherhood cun kan kut sung ih kan kol ciami kan control area hi cu ralhrang pawl kut ah zok saw in kan pe maimai lo ding ih theitawp in ṭan kan khawh ding, tiah tunai ah an rel. Uibulai si hung so pawl an rak donak ah siseh, Tidim ram ih do awknak ah siseh, theitawp ṭan an khawh ih, cubangin CC sungtel lam thaw khal in tuahhin ṭangrual in run tluan ah ralhrang pawl thawn an do aw rero a si. Ralhrang pawl ih hun nor ruangah Chin ram saklam kau ahcun do awknak a sosang zet ih, tualsung mipi a thawng sawm tel cu thlatang khuasik lakah ral an tlan rero. Kali, Kabaw, Gankaw tluan ih Lairawn mipi pawl cu mai hmun ram ih sahimnak a um tawk lo ruangah Chin ram ah ziangmawzat ral an hung tlan. Tu hi an thlen inn pawl lala ral an tlan tikah raltlan thuah hnih ah an cang ih, an va tlannak hmun khal him lo lala ih ṭhawn awk caan a tam. Cutin raltlan thuah hnih ihsin thuah thum ah a si lo bik ah tuiṭum ah hin raltlan mi 20,000 tlun an um ding ih ruah a si. Thlatang a lut thlang ih Laitlang ahcun tu hi khua a daih zet ruangah deuthlam va suannak ding muka a si lo le sarang, zanpuan, ei in le sivai pawl an ṭul zet, tiah Chin Brotherhood ih spokesperson Salai Timmy Htut cun a rel. Tithawlte keng ih khualtlawng hnelhno Min Aung Hlaing thu hi titi thuphung vekin tawiten ka run ther ta ding. Ralhrang ralkap pawl ih an hotu lu bik General Min Aung Hlaing cu November ni 15 ni ah khan Karen ram Pha-an khuapi ah a tlawng ih, a thai November ni 16 ni ahcun Mon ram Mawlamyine ah a tlawng peh. Tuiṭum a khualtlawnnak ah hin ralkap vua le vang an mi le an sa hlir in an rak mikhual ko nain, lakphak sen, thingpi, a chu puai, ṭhangiah, laphet toh tivek an siahmi hrimhrim tidai khal sisehla, pakhat hman a kutzungzik khal in a dai ngam lo ti a si. Amahte ih to del aw tak ih a run funmi a tithawl le a sincawte ei an ti cu teh. Lai dan ih si lo, Kawl dan ih an siahmi lakphak le cephnep laphet toh tivek hman vun ei ngam nawn lo dinhmun cu ziangtluk in a thla ring thlang, a mai milai pawl khal a zum ngam nawn lo ti hi a fiang zet. Kan thinlung hi a thupi bik ih midik cun khuitawk khalah rinsan awknak a nei ih a ral a ṭha a si. Midik lo le thil dik lo tuah cu mah le mah hi kan thei aw bik ih in that kei maw, in phil kei maw, tur vek in pe kei maw, cuti ta rori in nun an hmang thlang ding si khawh, dawt um lo tak ho khaw a si. A hei dam rei thi hrulh lailai. Tui caan ahcun sum thleng ret le sui man kan run than zual zo duak ding. British sterling pound 5211 le pia 63, 5330 le .08, Euro 4591 le .06, 4695 le pia 40, US dollar 3960, 4000 le fang 50, China yuan 556 le pia 99, 569 le pia 65, Singapore dollar 3039 le pia 79, 3108 le pia 88, Thai baht fang 122, 124 le pia 78, South Korea won fang 2 le pia 71, fang 2 le pia 77, Japan yuan fang 25 le pia 54, fang 26 le pia 12, Malaysia ringgit 954 le pia 62, 976 le pia 31. Ṭiau ih paisa thleng ret India to Myanmar kha fang 43, neih tam deuh asile fang 43 le nga mu in an ngam. Myanmar to India hi cu li li le nga mu ihsin li nga karlak hrawngah a ding. Leitlun sui man ounce khat ah US dollar in 4015, YGEA sui ting 50 le ting 9 le thawng 70. Senga peyi ting 70 le ting 8 le thawng 80. Sechau peyi ting 80 le ting 3 le thawng 60. Anmai leinak lamah cun ting 82,70,000 in an lei. Tuizan Chin Info theihkauhnak hrangah cun mit thuhla pahnih khat ten aw. Milai taksa pumpi tit hrawl laklak ah hin kan mit tluk ih thacak a um lo ti a si. Mitlangpi hin minit khat ah hin voi 15 ihsin voi 20 hrawng mit kan ṭhep ih, asinain zongsangmi thil ṭha lo zet mit ṭhep nawt duldo pawl khi cu tel lo. Awhak tivek mit ṭhep nawt tivek hi zongsang thil men a si. An rak tuah pang si khale nauhak tla hi a tirte ihsin kham an theih. Kan lung, kan pumpi, kan thin, kan ril, kan taksa peng kezungzim tiang hi, luthlung in kezungzim tiang hi kan taksa peng hmuahhmuah ih an hnaṭuannak hmuahhmuah khi kan thluak ih control hlir si. Cutluk a hna a hnokmi kan thluak in a hnaṭuanmi ih 50% rori hi kan mit ah a pe a si. Voikhat kan mit ṭhep caan hi a tlangpi thu in second khat ih hmun thum ṭhen ih hmun khat hrawng lawng a rei ti a si. Tuizan kan thuthang cu hi zat in kan duh tawk phot ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam ding ho khaw. Duhdawtmi Chin Info a ngaitu nu le pa, u le nau nan zaten ihmuh thaw in zan ṭha ṭha cio uh law.